Дӕ бон хорз, Вера, дӕ бон хорз. Алы боны гас, алы бон дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Иу хъӕбыстӕ ракӕнӕм, нӕ? Дзӕбӕхӕй цӕрдӕн. Мах хъӕбыстӕ тынг уарзӕм. Дӕ разы абадон? Абадтӕн. Искӕнӕн? Абед. Мӕнӕ диссаг, мӕнӕ фӕцӕйцыдыстӕм, мӕ зӕгъын, ссарон ацы хорз сылгоймагы, цӕмӕй йӕ сисӕм фӕрдгуыты. Искуы федтай фӕрдгуытӕ дӕхӕдӕг? Даргӕ дӕр ма кодтон. Даргӕ дӕр ма кодтай. Йӕ ном куыд хуыйны амӕн? Пуся. Пуся? Чи схуыдта Пуся? Афтӕмӕй йе рхастой мӕ чызг. Пуся йе рхастой. Уарзыс ды хӕдзарон фос? Искуы ма нӕ уарзын. Уарзыс? Фӕлмӕцгӕ Мӕхӕдӕг дӕр-иу кодтон. Цытӕ уӕм уыдис махмӕ хӕдзары? Алцыдӕр мын суанг гогызы онг. Гогызтӕ дӕр уыди, нӕ мын ацы хӕдзар, нӕ? Мӕ ныр нал, нал дарут? Ныр нал дарӕм. Махон куы марди, уӕд загъта, мӕ фӕстӕ мӕм карчы дӕр ма уӕд. Уый дӕ сӕрыхицау. Фыралгъыстӕн. Мӕ марды чи фелхъитын байдӕ, иумӕ ницуал вӕййы. Мам ницуал и, нӕ? Ницы. Науи дӕхӕдӕг фылдӕр цы уарзыс, зӕххы куыст ӕви фосимӕ архайын? Фосимӕ архайын дӕр уарзын, мӕ зӕххы куыст дӕр уарзын. Фӕлмасгӕ нӕ кодтай, нӕ? Нӕ. Ныртӕккӕ бирӕтӕ мӕмӕ гӕсгӕ нӕ дарынц фос. Хъӕубӕсты куыд у сымахмӕ? Дарынц ма? Бирӕтӕ дарынц. Дарынц? Зӕххы куыст та бирӕтӕ кӕнынц? Бирӕтӕ. Бирӕтӕ, нӕ. Дӕхӕдӕг ма исты акусыс ӕви зынтӕй? Мӕхӕдӕг ницы кусын ӕппындӕр. Уый дары дӕлӕ. Уый дӕ чызг у, нӕ? О. Йӕ ном куыд хуыйны? Мадикка. Мадикка? Мадинӕ. Мадикка алкӕд демӕ вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Мӕн тыххӕй мӕгуыр кусгӕ дӕр куы нӕ кӕны. Адӕймаг рынчынмӕ куыд кӕсы, афтӕ мӕм кӕсы. Нӕ дзы рахъаст кӕндзынӕн. Нӕ, ницӕмӕй. Таз ма мӕхицӕй фхӕрд зоны, уымӕй ӕз фхӕрд нӕ зонын. Ӕрхылтӕ йӕм кӕныс, нӕ? Нӕуи ды цавӕр мад уыдтӕ? Тызмӕг мад ӕви фӕлмӕнзӕрдӕ? Фылдӕр куыд? Мӕ ацыды зӕгъон ер. Дӕхицӕй раппӕл. Ӕз зӕгъ тынг фӕлмӕнзӕрдӕ уыдтӕн, дзӕбӕх зӕгъ Фӕлмӕнзӕрдӕ уыдтӕн. Хылтӕ дӕр-иу Нӕ мӕ рахъаст кӕндзысты, дӕлӕ сӕ зӕрдӕ се вдисӕн. Вера, дӕхи дзӕбӕх бацӕттӕ кодтай, нӕ уӕртӕ хъусцӕджытӕ дӕр акодта, дӕ сызгъӕрин уӕртӕ ма къухдарӕн дӕр уый дын кӕцӕй уыди уыцы къухдарӕн? Уыцы къухдарӕн мӕнӕ йӕ чызгы къабаз скодта мӕ уый дзыппы уыди. Сиахс дын ӕвӕрдта ома. Мӕ тынг уарзыс, мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх ӕй акодтай. Уӕртӕ йыл дур дӕр ӕрттивгӕ кӕны. Уӕдӕ. Нӕ уый уарзыс ахӕм рӕсугъд хабӕрттӕ кӕнын. Уарзын бӕгуыдӕр. Ой, чидӕр нӕм дзуры уӕртӕ. Чындзы куы рцыдтӕн, уӕд мыл 16 азы цыд. Фаллаг сыхы мӕ цӕгат цардысты. Уым цардтӕн ӕмӕ Дзерантӕ мӕ сӕ хӕстӕг лӕппу Гуырдзыйы цардимӕ уый ӕрцыди ардӕм. Мӕ мын уымӕн бацамыдтой. Раджы амарди, фондз азы рацыди. Хъуамӕ ӕндӕр ракуырдтаид. Мӕ йын ус афтӕ, мӕнӕй уӕртӕ, дам, уый куыд зонын, ахӕм чызг, дам, у. Мӕ, дам, дын уый цы аккаг скӕна, уый, дам, дын ахӕм аккаг не скӕндзӕн, къуылых чызг йын амыдтой мӕ. Фӕлӕ ма уыцы чызджы ды зыдтай, мӕнӕ кӕй нӕ амыдтой? Уый зыдтай ды? Солӕтӕй уыди. Се фсымӕр ам царди. Мӕ уый чындзы ацыд? Кӕй чындзы амарди мӕгуыр? Ацыди чындзы? Нӕ. Нӕма уыдыстадон арӕзтмӕ фаллаг Зилгӕйы хӕдзармӕ нӕ фатеры бацыдыстӕм. Уым ма цардыстӕм, цалынмӕ цы хӕдзӕрттӕ арӕзтой, уӕдмӕ. Мыстӕй та ам цӕрын райдыдтам. Дӕхӕдӕг дӕр зилгӕйаг уыдтӕ? Уыцы лӕппуйӕн дӕ куы бацамыдтой, уӕд? Уӕд зилгӕ уыдтӕн, у Кантысы нал уыдтӕн. Кантысы уый та уым схъомыл дӕ, нӕ? О, хъомыл уым сдӕн. Уым кӕимӕ цардтӕ, уым Кантысы? Уым мӕ мад ӕмӕ ме фсымӕримӕ. Ӕндӕр дын мады зӕнӕг нӕ уыди? Мады зӕнӕг мын хом ӕфсымӕр йеддӕмӕ ницы уыдыстӕм. Мӕ фыды Гуырдзыйы куы цардыстӕм, уӕд акодтой йӕ хӕстмӕ. Уӕд гыццыл уыдтӕн. Мӕ мын цыдӕр гольфиктӕ балхӕдта. Мӕ скуыдтон. Мӕ гольфиктӕ мын зӕгъын, хӕстмӕ куы ахӕссат, мын сӕ зӕгъын нал рхӕссӕни. Ӕрбаудоныл уыдтӕн. Хӕсты фесӕфти. Йе мард рыхъуысти ӕндӕр куыд уыд. Вера, се ппӕтӕй тынгдӕр кӕуыл ӕнкъард кӕныс, чи нал и, уыдонӕй? Ай, мӕ мӕгуыр Лудӕ, мӕ мӕгуыр Лудӕ, ай. Ме фсымӕры чызг Лудӕ, уый мӕнӕн мӕ уд ахаста, уый. Гьер иннӕ мадызӕнӕгтӕ дӕр ме фсымӕры чызджытӕ сты, фӕлӕ ӕз Лудӕйыл куыд дӕн, афтӕ никӕуыл дӕр. Ме фсымӕр афтӕ уыди, мӕ лӕппу нӕ уыди, фӕлӕ-иу сӕ йӕ фӕйнӕ фарсы сбадын кодта. Мӕ-иу хистӕр чызг-иу фӕндыр цагъта, Мари. Мӕ-иу афтӕмӕй зарыдис, мӕ-иу ме фсымӕрмӕ бакӕс, мӕ кӕмӕй хуызӕн, мӕ-иу лӕппу, дам, кӕмӕн и, уыдон нӕй, дам, мӕ чызджытӕ бирӕ хуыздӕр сты. Мӕн цал чызджы уыди де фсымӕрӕн, цас уыдысты? Цыппар чызджы. Цыппар чызджы, нӕ мӕ дзы мӕнӕ иу нал и, ой тыххӕй дзырдтай, нӕ? Уый хистӕр уыди, мӕнӕ чи чи Се ппӕты кӕстӕр. Се ппӕты кӕстӕр уыди, нӕ? Ам мӕ мадӕн йӕ цӕгат ам цардысты. Ӕмӕ нӕм арвыстой йе фсымӕртӕ, мӕ мад ӕфсымӕртӕ нӕм арвыстой. Мӕ ралыгъдыстӕм ардӕм ам цардыстӕм хер. Мӕнӕн ме фсымӕры армимӕ кодтой. Мӕ, мӕ чындзимӕ цардтӕн, мӕ мадимӕ. Ӕмӕ мӕ чындзӕн тӕригъӕд кодтон, иунӕгӕй кусынмӕ куыд цӕудзӕни. Мӕ махуыр ныууагътон третий къласы. Мӕ быдыры кусын райдыдтон мӕ чындзимӕ. Кусгӕ нӕ кодтон, уӕд нӕ уыди зын цард. Иу мӕ хъомтӕ дыгъд куы фӕдӕн, уӕд та-иу цӕхӕрайы хай нын мӕ уырдӕм згъордтон. Цӕхӕрайы рувгӕ кодтам. Мӕ ахуыр куы ныууагътон, уӕд ирмӕ кусгӕ фӕкодтон. Мӕнӕ цалынмӕ не рхаудтӕн, уӕдмӕ кусгӕ кодтон алы ран дӕр. Хунтӕ рхастой мӕн ӕмӕ Вере набони адеразден оказывается, мӕ хунтӕ рхастой мӕ расушай. Кӕимӕ дзурыс, кӕимӕ? Уӕв Зоеймӕ. Зоеймӕ нӕ дзуры. Хорз. Уӕдӕ кӕимӕ дзуры? Зоеймӕ нӕ дзуры. Хӕдмӕлимӕ. Хӕдмӕл та дзы чи у? Раздӕры хуызӕн уарзондзинад нал и, нал мӕ къона. Раздӕр адӕм ӕнгомдӕр уыдысты, кӕрӕдзи уарзгӕ дӕр кодтой, кӕрӕдзимӕ дӕр цыдыстӕм, кӕрӕдзимӕ бадтыстӕм. Кӕд искӕмӕн исты кусинаг уыди, уӕд-иу сын уӕд-иу ӕххуыс кодтам кӕрӕдзийӕн, кӕмӕн лоби ӕвзаринаг уыди, кӕмӕн къуымбил ӕхсининаг уыди, кӕмӕн пиринаг уыди, мӕ йын сӕ пирӕнтӕй пырдтам. Кӕрӕдзийӕн афтӕ ӕххуыс кодтам. Херентадӕнистӕ, мӕнӕ ардыгӕй уӕртӕ уырдӕм адӕймаг кӕрӕдзи нӕ зоны. Уый уым сбадджын ам сбадджынӕн. Куы басай мӕ исты куы бафӕрсай, цы дӕ хъуыддаг у? Адӕм сты тынг ӕндӕргъуызон сты, тынг, тынг. Исчи дын исты ӕххуыс кӕнын байдайа, уый дӕр ма разур. Цӕуылнӕ мын ныххуыс кӕнут? Тынг дзӕбӕх мын ныххуыс кӕнут, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. О, гойт-ма дын ӕххуыс кӕнӕм, мӕнӕ буристы у. Уый дӕр Абайтӕ ис дӕр Абайтӕй. Хотӕ стӕм ӕмӕ иу мадӕй нӕ райгуырдыстӕм, фӕлӕ раст цыма иу мадӕй райгуырдыстӕм, ахӕм кад мын фӕкодтой цӕрӕнбонты Ды та нӕ кад кодтай. Дӕлӕ хом, дӕлӕ уыцы хӕдзар дӕле цӕрын ӕз. Верийӕ дӕ фӕрсынчмӕ Вери всю жизнь мӕнӕ сыхы фӕсарди. Мӕджы взӕрдзинад ничи зоны, лӕггадгӕнӕг Никуы дзы у. ничи рахъаст Йӕ къӕбӕр кодта. алкӕимӕ дӕр дих Никуы кӕны. ничи. Мӕн ам куы абадын байдӕунад, цома нӕхимӕ. Цума ма дин исти рахӕсс, мӕ исты ахӕра. Ахӕм сылгоймаг у вообще-то. Зилгӕ адӕм иууылдӕр ахӕм сты. Не зон, нӕ. Ер мӕн ацы адӕм ис гыццыл лӕппу уыдтӕн мӕ фос хызтон мӕнӕн. Чи кӕбӕр, чи мӕнӕ адӕттӕ иууылдӕр мӕнӕн мады хуызӕттӕ сты. Кӕм феной мӕ мӕн, сыстынц, цыдӕр, кӕм дӕ, цы дӕ, цинтӕ мӕ кӕнынц. Мӕ, ома, Иу бинонтӕ стут, нӕ? Афтӕ зӕгъӕн ис. Искуы куы фехъусой, рацӕуынц мӕм, цы кӕна ацы лӕппу, цӕмӕ хъыгдарут, мӕ цы бын кодта, фӕрсынц. Абдул, дӕ мыггаг та? Исмаилов. Исмаилов. Ма дӕ бинонтӕ ам нӕ цӕрынц ӕмӕ иунӕгӕй цардтам, нӕ? Бежницы хуызӕн дастан 90-ты года махмӕ уыди хӕс, 93 аз рацыдтӕн. Ацы хъӕуы схъомыл дӕ, афтӕ зӕгъӕн ис. Цал азы дыл цыди? 13. А, 13. Мӕ ныр ам нал цӕрыс ды, нӕ? Ну, ацы хъӕуы цӕрын, фӕлӕ фале цӕрын. Уынджы. Ӕмӕ цавӕр адӕм сты дӕумӕ гӕсгӕ ацы Тынг хъӕуы? хорз адӕм сты. Ацы хъӕу Ӕрыстон мӕнӕн нӕ уый Ӕрыстон мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕрыстон мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ куы нӕ цыдаид, афтӕ нӕ сахуыр уыдаин. Ӕмӕ ирон адӕм афтӕ бауарзтон, цӕуын дӕр мӕ нӕ фӕнды ардыгӕй. Амӕн йӕ къухӕй цас хабар бахордтон, уыйас сӕр-цӕрӕнбонтӕ дӕр куы бакусон, фидын мӕ бон нӕ уыдзӕн. Адонимӕ тынг адджын цард кодтон. Рухсаг уыд, йӕ лӕг дӕр удыгас уыди Магрейс, уый дӕр хорз адӕймаг уыди. Ай йӕхӕдӕгӕй йӕ къухӕй кӕбӕр цӕхх бирӕ бахордтон ӕз. Ацы адӕймагӕн хорз кӕнӕн нӕй дунейы, бирӕ цӕрӕд, йӕ кӕстӕрты сӕрмӕ бирӕ-бирӕ азтӕ нӕниз нӕ мӕстӕй фӕцӕрӕд. Ӕфсӕрмытӕй уӕртӕ. Цал азы дыл цӕуы? 88. 88? 68 азы дыл цӕуы, нӕ? Ӕмӕ, зӕгъ-ма мын, гъер дӕумӕ гӕсгӕ адӕймаг хъуамӕ куыд цӕра, цавӕр хъуамӕ уа дӕумӕ гӕсгӕ? Кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ хорз. Растдӕр хорздзинад хорз у мӕ хорз куы цӕрай, то уый хуыздӕр си. Раздӕр куыд уыд, афтӕ ӕнцондӕр уыд. Адӕм уарзгӕ дӕр кӕрӕдзи кодтой. Ныр афтӕ не сты. Чи цардгъуыздӕр у, йӕхи уӕлӕмӕ исы, иннӕ та мӕгуыр, мӕнӕ мӕ хуызӕттӕ. Мӕ кӕстӕртӕй бузныг дӕн ӕз, мӕ внуктӕ дӕр бузныг дӕн. Никӕмӕй сӕ рахъаст кӕндзынӕн. Уымӕ уый тыххӕй амондджын дӕн мӕ кӕстӕртӕй. Ай ӕз фӕцардтӕн мӕ хъӕлӕба ныхас мемӕ никӕмӕн ӕппындӕр. Мӕнӕ ӕркуыдтӕн афтӕ хылгӕнӕг теттӕ нӕ уыдтӕн. Никуы нӕ? Цӕуысты тохмӕ мӕ зӕрдӕ, ныфсыл хӕсты ӕфсад у, тӕнзӕрдӕ мархӕс дӕ сӕрмӕ, тӕзнӕзӕрнагӕл нымад у. Мӕнӕй фылдӕр уарзынӕ бӕстӕ, ӕз дӕр дӕ хеуӕд уарзынӕн, нана мын цӕра дӕ фӕстӕ, ӕз дӕр ӕлгутон дардзынӕн.